Pasobra mi ta puntra mi mes ta kiko ta e balor agregá di shete kolaborador. Manera mi a bin ta bisa kaba, pa hopi aña nos a drai ku tres, un sekretario i dos beleidsmedewerker. Gobièrnu anterior a subié te na sinku, loke ya kaba bo bisa, okey, si, no, si, no, ya, pero shete ta di mas. Pasobra bo ta bai puntra bo mes donde e limite ta. Pasobra si un siguiente gobièrnu bin disidí gewoon ta subié na nuebe òf na diesun, mi ke mende mester tin un limite si pa loke ku ta trata e kantidat di kolaboradornan ku ta responsabel. Bon gobièrnu por paga pa un minister, pero ori tambe bo ta bai kuminsá kuestioná tambe ori e kapasidat di tantu kisas e ministernan komo kada un dje kolaboradornan ei. Banda dje echo ku e aparato gubernamental riba su mes kaba su kapasidat ta den kuestion. Pues bo ta bin na e konklushon di ku kiko si Den aparato gubernamental tin un balor agregá pa pueblo. Kiko si den aparato gubernamental ta sirbi na moda di papia?